Vieni tutti. Allora, ripeti con papà. E mezzo ai boschi... Vai, Dillo, mezzo ai boschi... Mezzo ai boschi. Bianca come il latte... Ma che coi latte... Con den portec... Con il portec... Mezzo stile venezian... Stile venezian... Che mai non sente... Il pass del sacristano. Nei zocoi stagionai... Zocoi stagionai... Nei zocoi stagionai... De qualche frate... Taccada in campanile... Che mai... Non suona... Ma che mai... E suona... Come il gavess paura... Per... E... Cosa... A disturbare... Disturbare... Tanto che... Che va... Sull'altar... Sull'altar... E di nociadi... E di nociadi... E di nociadi... E intorno alla Madonna... A Madonna... Ai pei della montagna... Pei della montagna... Circondata... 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 Da una vecchia famea... Vechia famea... De castanieri... De castanieri... De castanieri... De castanieri... Che istampienis... Stampienis... La testa... De... De... Pensieri... Che è una ceseta... E una ceseta... Quasi abbandonata... Quasi abbandonata... Quando la festa... Festa... Quando la festa... Torno zo dai monti... Torno ai monti... E passo a rent... Passo a rent... A sta ceseta bella... E so... A sta bella... Tutta bianca... Tutta bianca... Col parna per gorella... Per due e mezz... Oro e mezz... All'oro dei tramonti... All'oro dei tramonti... Sento una forza... Sento una forza... Che me fa fermare... Fa fermare... Sento come una voce... Sento una voce... Misteriosa... Misteriosa... Che me ci ama... Che me ci ama... Una voce melodiosa... E mi... E so... Buon aiuto... Che tocca l'anima... Tocca la mia... E me fa... Fa... Pensare... Pensare... Brava... Ho vinto... Ho vinto... Si... Ho vinto... Ho vinto... Ho vinto... Ho vinto... Ho vinto... Ho vinto... Grazie a tutti.